Bangge ini ikut loh, bangge puno lono ni tum ande thod ane pansi, sisi loh, dan mana ya? Ini ke puno tani ngarong ping na ya, interest mana jing teman bawa ini ke. Emisi doan jadi bulan empat ini, kalau pasir long, kalau kita mepun descending orang aja si, dulu si ni kalau ini ke nitum ta ning kalau ngani pisi celak kalau isi kena nggak boleh, pima kalau ini ke Jengon itum hem silo Jengon pinu koan narji giding penone kiso bangso kiso pen kon bangge kiso kime pen kijok pen pini bangge hem ciwang hem ciwang longpo so berkan ang pali sino itum Puno lapian dik atau ben kang tum dam kidam lo ke puno lo jinghon puno lo ke rabang ke jinghon dik lo pen anam jinghon ka jinsu pi pen pinu itame so kisu pen melo lapian jog lo pen ancho takali hemisi lapian dondra ayo jumi pen si labang so kisu pinyanian ke ki jog lo pen milo si kabdo we panta juro parpig lo anam panta kiro parpig lo pen don rap kuriar hemisi to mas kan sitame kiro pajir tu le thol tum sitame tum ta kidam ke bang loving apot duar dam bom mahut duar ki bengi phana be pinben hala dak de thor kile misian je pan hier jume nang pidun tha prayer center nang le chelo anam kang hon pen nang le misian pen sinang le long lo haning rong pik lo la pen dak prayer center rong disu chelang ahin ahin pen for example jama kisu chelang tum do la sini nang paklang bon po lang li tum ta dak si kisu chelang bom lo nang li tum ge dak dor ji dingolo ma pia kisu lo Di bangkai ni lehem musuh cetok, tapi tu leher kesu dah kedu kiat lo. Me mucolo di to jogi anam kang hon ke jinso pen hedi kompon bompo waktu dah lebih baru kecilan tum sai de lo ni ngarong pik lo yo baido pandana chetong lo mat mon dak prayer center pe nagi barbo kulo yo pinu panara jing paklang po kiso pen non kime non hemeta mo pulo jo pinyong lang hoy ôi anh cái chúng khen ini kata carcok ini kan tapi ini belum seru bom po kayak tengah son cucu tulung te te bom po Tapi Bendi juga ni. Hamar ho. Ini baru tu ha. On the thorpen hem nang le lo yo pinu hem. Mar si hini do mat sab solak jindo.
nona pinyu panam paklang po. Araje paklang po. So pinyu nang lelo no inte dam lo asam pari garaje nang nang ke. Lagi dulu lo ho. Kata letak pinyu no menu nang nang punda. Jumipen lapen kado we hem si don ra bahir jumipen thon hem nang chile tu misen nang chile tu mi puno sinon nang li atpen kado ba we kilak kisang sang prong